Hnub no yog hnub tim 20, lub 11 hlis ntuj xyoo 2020. Ntawm no kuv yog xib fwb Lis Riam, nyob rau lub nroog Fresno, xeev California, teb chaws Amelikas. Kuv xa cov lus no tuaj mus rau peb tsoom kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas, txhua txhua tus cov thawj coj. Ib lub roob muaj ib tug ntoo siab, ib pab kwv tij muaj ib tug thawj coj. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, peb lub neej dhau tas los lawm ob peb puas xyoo, peb pheej ua raws li poj ua ce yawm ua tseg, poj rhawv kab yawm rhawv kev. Tab sis lub lij ceeb tam sim no, xyoo 2020 no yog kev hloov tiam 21 ntawm peb cov Hmoob nyob thoob ntuj. Yog li no kuv yog xib fwb Lis Riam, kuv thiaj li xam pom hais tias kuv ntsia nyob rau saum YouTube txhua txhua lub caij nyoog, mas cov thawj coj los yog hais tias cov xib fwb laus uas nyob lub teb chaws Los Tsuas, txhua txhua lub kheem, txhua txhua lub moos, tsis muaj ib tug yuav los hais ib co lus tawm pub rau tsoom thawj coj Hmoob nyob hauv Los Tsuas teb, ua rau peb tej niam txiv kwv tij neej tsa tuag ib tug neeg mas khwv 30 xyoo, muab coj los noj peb plaub hnub, ob peb hmo kom tag nrho tej nyiaj tej txiaj, muab nyiaj txiag rho coj mus yuav nyuj yuav twm, mus yuav las npua coj los tua rau hauv lub ntees hauv. Npaum nkaus li yuav muab rau tus tuag es tus tuag yuav tau cab ua nrws ua nrees coj mus yug rau lub ntuj ceeb tsheej los yog yeeb ceeb teb kiag li. Niam txiv kwv tij neej tsa, tej no yog kev hloov lawm. Kuv yog ib tug xib fwb uas kuv paub txog Hmoob tej txuj. Kuv yog ib tug uas qhia txog sab pam tuag uas ua kav xwm sawv qab nteeg rau ntau tus thwj tim, qhia rau ntau tus thawj coj txiv tsev uas txawj los ua kav xwm tuav ntees li na. Niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog ib tug uas qhia txog Hmoob tes txuj kev pam tuag, ua tshoob ua kos tej no rau cov txiv tsev. Leej twg kawm tau los ua kav xwm, ces tus ntawd yeej yog ib tug thawj coj los daws tej teeb meem hauv nws cuab kwv tij, nws cuab neej tsa li ntawd lawm ntag. Yog li no kuv thiaj li muab cov lus no hais ncaj qha mus rau peb tsoom Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas, txhua txhua lub kheem, txhua txhua lub moos, txhua txhua lub npab. Yog koj pom lawm koj hais qhia kuv, kuv pom lawm kuv hais qhia nej, nej pom lawm hais qhia peb, kom peb cov thawj coj tuav cuab kwv tij, cov no yog cov yuav los hloov yus cuab kwv tij ua ntej. Yog ib tug thawj coj tseem ceeb thiab zoo, ces yus yuav los hloov tej txheej txheem kab li kev cai no lawm. Loj kom muab ua me, ntev heev kom muab ua luv, nro heev lawm kom muab ua kom ntshiab tawm tuaj. Cov lus no tos kuv tau hais tawm los rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Kuv yeej yog ib tug yug teb chaws Los Tsuas, loj hlob teb chaws Los Tsuas, paub txog Hmoob tus txuj kawm txog zaj tshoob txiv xaiv nyob teb chaws Los Tsuas. Kuv mam hla tuaj mus rau teb chaws thib ob, dhau mus rau teb chaws thib peb no lawm xwb, peb tsoom Hmoob sawv daws. Yog hais tias peb yuav siv ib lub ntees tuag twg, peb yuav siv nyiaj txog li 30 lab kib, peb yuav muab txo los ua li 15 lab xwb los yeej tau lawm. Lub ntees twg yog peb yuav siv li 20 lab, Peb muab siv coj los ua li 12 13 lab xwb los yeej tau lawm. Teb chaws Los Tsuas nyiam no nyiaj, tus lej mas siab siab, tab sis tej tsiaj txhu mas kim kim. Peb tsoom Hmoob sawv daws, ib tug nyuj uas zoo nres tswg twb yog ze thaj tsam li ntawm, yog hais nyiaj dollar no ces twb poob li ntawm 1500 mus rau 1600 tej ntawd lawm. Yog hais nyiaj npaj, yog nyiaj ua kib, ntshe twb yuav poob txog li kaum tawm lab lawm thiab. Mas peb yuav tau hloov na peb tsoom Hmoob sawv daws. Yog peb tsis hloov, peb cov thawj coj es peb pheej nyob rau lub neej qhov qub ua poj ua ce yawm ua tseg, es tuag ib tug laus twg no ces peb yuav yuav cuab tsav ib tug nyuj, muam phauj ib tug nyuj, cua nyab, xov txiv dab, es tuag ib tug neeg laus twg no peb tua li plaub tsib tug nyuj. Qhov no yog peb ua ib lub neej pluag lawm. Cov uas lub qhov ncauj rua es hais lus xwb mas zoo hais kawg, tab sis tsev neeg uas luag tus neeg tuag ntawd na, tsev neeg ntawd ces kob huam kiag na. Rho nyiaj qab nas coj los mus siv tag nrho. Muaj tej yim mas tseem muab av coj mus npluag, muab laub fais coj mus cas nyiaj tom tha na khas tej no thiab. Es tsis zoo li os peb tsoom kwv tij Hmoob. Es peb yuav tau hloov tiam 21 no lawm. Tus kab mob COVID-19 no los caij kho Hmoob tej txheej txheem kab li kev cai ntag. Niam txiv kwv tij neej tsa, haiv neeg Hmoob nyob hauv Los Tsuas teb, nyob rau cov sab kheem Huas Phas, kheem Phoo Xas Lis, Luam Nab Thas, Luam Phab Npas, Xas Nyab Npaus Ris, nqis los mus rau Xias Khuam, los mus rau sab qab teb Kham Kwj Kham Muaj nrad, Vias Cas, thoob plaws muaj peb cov Hmoob na. Yog nej leej twg pom kuv daim roj hmab uas tso rau saum YouTube no lawm, tus twg xyaum tau pab twg khaws tseg, es coj tau cov lus no mus rau yav tom ntej, ces txhais tau hais tias tsev neeg ntawd nws hloov tau nws tus cuab kwv tij, yeej seem nyiaj, tseg nyiaj rau tej me tub me nyuam mus kawm ntawv ze li thaj tsam kaum tsib rau lab los tau zoo dua. Es peb yuav khwv 30 xyoo es peb yuav muab noj peb hnub peb hmo kom tas. Khwv 30 xyoo es peb yuav muab tua peb plaub tug heev nyuj, ob peb tug phaw twm, es ua kom tsev neeg ntawd pluag kob huam mus li. Mas peb cov thawj coj tuav tias lawv pab pawg kwv tij, peb yog cov yuav los kho, peb yog cov yuav los hloov, es peb hloov peb cuab kwv tij ua ntej. Lawv sab tod los sij heev los lawv thuam peb los thuam txog li ib xyoos xwb, lawv tsis thuam lawm. Lawv yeej yuav tsum los caum peb qab rau qhov hais tias peb ua tsawg, peb ua zoo, ces peb tseg tau nyiaj kaum tawm lab. Ces kaum tawm lab no peb coj mus yuav twb tau ib lub lauj fais pom, twb yuav tau ib qho av coj los ua vaj ua tsev pom, twb tau yuav tau ib daim liaj coj los rau peb tsev neeg ua noj ua haus zoo tshaj qhov uas peb muab coj los faib rau zej zog noj tas. Zoo tshaj qhov uas peb lam muab ua rau tus tuag ntawd npe. Qhov no tuag ces tuag lawm, tuag ces zoo li tej tsiaj na. Peb lub siab tsis kheev, peb hlub hlub, cia hlub rau thaum ciaj ua neej nyob na. Yog nej muaj ib tug zoo niam zoo txiv, nej yuav hlub nej niam nej txiv tiag tiag, ib xyoos nej kuj tua ib tug phaw twm rau nws noj, es muab qha cov nqaij ntawd rau, mus yuav ib lub cav zom nqaij mos mos coj los rau niam rau txiv, es kom niam thiab txiv no muab ci siav ces muab zom mos mos, lawv twb tsis muaj hniav ne. Ces lawv maj mam noj ntxuag tej nyuag mov dej, xyaw kua zaub iab es tsuab me me, hmoov nqaij nyuj nqaij twm tso rau qhov ncauj es kom nqog tau mus. Qhov no yog qhov nej hlub. Nej mus yuav me qhaub piaj, mus yuav me kua dis, me nqaij qaib nqaij npuas ntshiv ntshiv tom tab laj, ib tag kis no yuav li 1 kis lus, ob peb hnub yuav li 1 kis lus coj los rau yus niam yus txiv noj. Qhov no yog qhov zoo tshaj na. Tsis txhob tos niam thiab txiv tuag no ces mam li mus rho nyiaj mus yuav phaw twm los tua, mus yuav heev nyuj los tua, peb plaub tug, es yus niam thiab yus txiv twb noj tsis tau ib qho ne. Ces coj los faib muab ua peb pawg na. Yog koj tua nyuj tua twm ces faib ua peb pawg os. Pawg thib ib coj los ua noj ua haus rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj ntsauv hauv koj lub tsev os. Pawg thib ob yog faib rau thawj lwm tub ncig na, kom ib leeg tau ib phuv nqa mus tsev thiab os. Zoo li no. Pawg thib peb yog faib rau cov tuaj ntaus nyuj na, cuab tsav, muam phauj txiv dab laug, cua nyab, cua ntxhais, xov txiv dab, cov no los yuav tsum kom tau nqaij rau lawv os. Yog li no peb yuav tsum tau hloov, tsis txhob ua li poj ua ce yawm ua tse lawm. Tiam 21 no yog kev hloov los txog peb haiv Hmoob nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no na. Peb tsoom kwv tij Hmoob cov nyob hauv Los Tsuas teb, teb chaws Nplog, tus kab mob COVID-19 ris los tsis ncaj nej, nej txais tau txoj kev hmoov zoo, es huab cua ntaus los mas tsis ncaj. Tiam sis tsis ncaj los yeej zoo kawg nkaus li, ces kuj muab lo lus no coj los hloov. Tam sim no nyob coob coob ua ke li ob peb caum leej ob peb puas leej los twb nyob tsis tau, twb tsis xav nyob lawm ne. Zoo li no na, txawm tsis muaj los peb yuav tsum xyuam xim ua ntej, peb caiv ua ntej, tshuam muag phua ua ntej, peb zoo tshaj plaws tsoom Hmoob nyob teb chaws Los Tsuas. Kuv thiaj xav hais li no cov lus no rau nej. Qhov kuv hais no yog cheem nej cov nyiaj nyob hauv qab nas kom tsis txhob muab siv kom tas xwb, kom tseg nej cov nyiaj ntawd ib nrab rau nej tej tub tej ntxhais yuav mus kawm ntawv lawm nram nroog. Nej ho yuav tau mus yuav liaj, yuav laub fais, yuav mos taus xais rau nej tej me tub me nyuam mus kawm ntawv tau caij. Peb cov Hmoob ces yog cov poob qab tshaj plaws luag lwm haiv neeg. Peb Hmoob muaj tsis npaum Suav pluag na mog, peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Es kuv xav hais li no los rau nej, kuv hlub tshua peb tsoom Hmoob, cov nyiam noj ncauj lus tsawg, cov ntawd ces yog cov coob, ho cov ncauj lus ntau, ces cov ntawd ces cov tsawg. Ib lub roob muaj ib tug ntoo siab, ib cuab kwv tij muaj ib tug thawj coj. Tus thawj coj ntawd nthe hlob ces peb mus hlob, nthe yau ces peb mus yau. Lub neej tas los lawm, ob pog peb yawg mas pheej coj li no na. Tiam sis lub tsam thawj no peb twb muaj tej tub kawm ntaub kawm ntawv siab, txawm tub txawm ntxhais los muaj lub tswv yim, yeej los txhim kho nrog cov laus tau os. Pom hais tias qhov twg tsis zoo, nyob li ib tug laus tuag, pam txog tsib rau hnub es lwj lwj lwj, kas mas npau dhia yoov mas ya ntog nqeeg, tej no los peb twb tsis nyiam lawm. Cov laus txawm xam hnub nyoog tsis zoo, tshooj xab tshooj nees, mas yuav pam npaum no hnub mas mam li faus mas thiaj tau. Tej no tsis muaj zaj tseeb lawm na. Peb muaj cov hluas, txawm tub txawm ntxhais los tawm lub tswv yim zoo, los txhim kho tsis xam caij nyoog. Kuv xav hais tias ib tug laus twg peb pam txog peb hnub xwb ces txaus dhau lawm. Koob hmoov txiaj ntsig yuav los rau yus tej me tub me nyuam, koob hmoov yuav los rau yus tej me tub me nyuam, yog qhov yus ntse, yus txawj hloov, es peb 50 lab los peb muab ua li 20 lab xwb ces faus tau lawm ces tseem seem 30 lab ntawd ces yog koob hmoov ntag na. Yuav muab siv kom tas li 25 lab los yog li ntawd, ces peb yuav siv li 15 lab tej xwb, ces peb tseg li 10 lab ces 10 lab ces yog koob hmoov os. Ho yog peb tib co ncauj lus tsawg tsawg es peb tos tus thawj coj nthe xwb ces peb koob hmoov mus tag nrho du lug na. Nws hais tias kom peb tua cuab tsav ib tug phaw twm, muam phauj ib tug phaw twm, cuas nyab mas ib tug phaw nyuj, cuas ntxhais mas ib tug heev nyuj, xov txiv dab mas ib tug thiab no. Ces cov ntawd ces koob hmoov mus tag nrho los mas. Peb rho peb cov nyiaj tawm hauv lub nas nyiaj los du lug, qhov ntawd ces koob hmoov tsis tau, cov ntawd ces koob hmoov mus tag nrho lawm. Yog peb qab vag tsis muaj nkuaj tsiag, tsib taug tsis muaj nkuaj txhu, ces peb rho peb cov nyiaj mus yuav nram mab nram suav, ces peb cov nyiaj ces koob hmoov ces ntws tas rau nram Nplog zos na. Peb tsoom Hmoob sawv daws, mas kuv yog xib fwb Lis Riam kuv thiaj xav muab cov lus no tshaj tawm tso rau saum Facebook, nej leej twg pom khaws tau coj mus yuav tus ntawd yog tus tsheej haj. Nej leej twg pom khaws tau coj mus siv, hloov tau nws cuab kwv tij yog qhov zoo. Peb tsoom Hmoob, nej tsis txhob pheej liam hais tias yog tim peb cov thawj lwm tub ncig, tim peb cov kav xwm es tuaj quab yuam nej ua kom nej tua nyuj npaum ub, tua twm npaum no mas lawv thiaj li pab tau nej, niam thiaj yog kab yog kev ntawm Hmoob li poj ua ce yawm ua tseg. Nej txhob muab cov lus no coj los liam lawm. Peb ces zoo li tus neeg pob zog, tau nej nyiaj siv ces nej taw tes qab teb nyob qhov twg luag teb nyob qhov twg, nej kom peb pib nram qab ua kom nto luag ces peb ua xwb os. Peb yeej tsis tau tuaj txiv nej nyuj tua, txiv nej twm ntaus na, tsis muaj li. Txhua txhua tus kav xwm los tsis muaj ib tug tuaj txiv nej los. Yog cov kav xwm paub tab ces tuaj txog mas nej tua ntau tseem cheem nej xwb. Peb tsoom Hmoob sawv daws, tiam sis thaum nej tua twm ntau tus lawm, thaum ntawd peb yuav tsum muab rheeb mus rau Hmoob txoj niag kev uas Hmoob hais tias niam tshuav kwv tshuav tij tshuav neej tshuav tsav, niam noj sib hlub haus sib ce zoo li no na. Tab sis qhov no, yog nej hais tias nej tsis tua lawm, nej tsis ua lawm, nej ua tsawg tsawg xwb ces tus kav xwm ntawd nws yeej ua tsawg, nws yeej ua raws li nej cov tswv neeg xav tau xwb los mas na. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, es kuv thiaj li xav hais nqe ib nqe no mas hais ncaj qha los hloov nej qhov uas tua twm ib tug rau cuab tsav, ib tug rau muam phauj, ib tug rau dab laug, ib tug rau cua nyab, ib tug rau cua ntxhais, ib tug rau xov txiv dab es nej, qhov no xav kom nej muab rho tawm tas mus tsis txhob ua ntxiv lawm, es nej thiaj tau koob tau hmoov, nej thiaj seem nyiaj txog li 15 rau lab. Qhov no yog koob hmoov uas nej khwv tau nej tso tseg ntag. Zoo li no, nqe ob ntawm no mus kuv xav los hais qhia txog rau peb cov thawj lwm tub ncig. Kuv muaj ib qho piv txwv rau nej ua ntej. Peb cov nyob rau teb chaws Amelikas no na, lwm lub teb chaws mas kuv mus tsis txog na, tiam sis teb chaws Amelikas no kuv yuav hais txij li qhov kuv qhov muag pom thiab pob ntseg hnov, thiab lub zej zog los yog lub moos, lub kheem uas kuv nyob no. Cov txiv tsev tseem ceeb lawv twb hloov tag lawm. Lawv pom xib fwb Lis Riam cov lus nyob hais tawm saum YouTube ces lawv twb hloov mus li 70 80 percent lawm na. Nyiam no ces peb twb tsis hu hauv qhua lawm, txawm tuag ib tug neeg laus los luag muaj txoj cai nruj heev rau peb na. Peb txawm xav ua hauv peb lub siab npaum li cas los zej zog yeej tsis tuaj kam nrog peb ua. Vim qhov tus kab mob COVID-19 no yog tus uas koj tsis pom, kuv tsis paub li na, tos ncov ces vau nrov toog xwb os. Tsis zoo li uas ib nthwv cua daj cua dub yuav tuaj es luag yuav pas kaj tawm hais tias hnub no hmo no mas nag yuav los, cua yuav tuaj loj mas kom sawv daws nkaum, tsis yog qhov ntawd lawm. Yog no mas nim no peb nyob rau teb chaws Amelikas no mas peb ntshai heev. Ces txawm tuag ib tug laus los lub tsev txias ntawd na, luag pub 10 leej nyob rau hauv lub tsev txias xwb os. Coob tshaj ntawm 10 leej ces yog 15 leeg xwb na. Zoo li no, yog kaum tawm leej xwb ces peb twb ua tsis tau lub ntees es ua li lub neej dhau tas los lawm. Niam txiv kwv tij neej tsa, nej sawv daws mloog li no, ces nim no ces cuab tsav, muam phauj txiv dab laug cua nyab cua ntxhais ces peb tsis lawb tas hu hub lawm, peb tsis tua nyuj lawm na. Rau qhov peb hu lawv tuaj tua nyuj los lawv tsis kam tuaj li na. Nyias ntshai nyias, nyias tuav nyias txoj sia lawm xwb na. Ces yog li no, peb tsuas yuav tus taw kev, ib tug cuab tsav, ib tug kav xwm, ces yuav li peb tug txiv qeej li ntawd nkaus xwb. Ces yog li ntawd peb tuag thaum sawv ntxov, peb rho los rau hauv lub tsev txias thaum sawv ntxov li 8 moos, muaj li 20 percent ces 8 moos qhib, ces 3 moos xwb faus lawm na. Zoo li no, ces yuav tib zaj qeej tu siav thiab, yuav zaj taw kev tag nrho ces zaj qeej tu siav. Taw kev los peb muab txiav ib nrab nkaus pov tseg. Cov tshov qeej tu siav los peb txiav ib nrab nkaus pov tseg. Peb yeej hais tas tas los mas tiam sis peb hais tab lawm xwb na, peb tsis ua txooj los qhia meej meej no rau nej cov nyob teb chaws Los Tsuas. Ho cov uas peb tseem xav hais tias yuav cia ib hmo, cov ntawd ces peb yeej ua tsawg tsawg tab sis hmo ntawd tsaus ntuj, ces peb xav kom tus kav xwm los muab zaj foom kom ntawd hais qhuab qhia tej me tub me nyuam kom sawv daws tsheej haj, rau siab kawm ntawv txhob mus ua neeg phem, tes txhob ua nqi lauj, taw txhob ua nqi tsi, txhob mus ua neeg tooj neeg hlau, kom tej tub nyab los kom sib hlub, ntxhais vauv kom sib haum. Niam txiv txawm tuag tas lawm los cov nyob kom sawv daws sib khiav, es peb kom tus kav xwm thov tus ntawd los pab hais zaj foom kom nkaus lawm xwb. Es txhua txhia yam ces peb tso tseg tag lawm. Nws kuj tsis yog hais tias peb yuav muab lawb mus du du es peb yuav tsis ua lawm. Vim qhov tus kab mob COVID-19 no yog tus uas nyob ze tog vaj tog tsev na, qab ze hauv zos ces peb ua tsis tau. Cia lub neej qhov no lawm tom ntej xyoo puav yog hais tias tus kab mob COVID-19 no ho sib lawm, es sawv daws ho tig tau cev los tej zaum peb kuj tseem yuav ua. Tab sis peb ua li niaj hnub niam no xwb twb lawm ntsiag to ne, kev neej kev tsav twb tsis muaj kev tu siab ne. Koj yeej thuam tsis tau kuv, kuv thuam tsis tau nej li os, tu tsis nyog siab li os. Ces cov hluas ntshe yuav khaws tus txuj los yog tias khaws tes hauj lwm no coj mus lawm yav tom ntej na, peb cov nyob rau teb chaws Amelikas no na. Zoo li no, es kuv thiaj xav hais los rau peb tsoom Hmoob nyob teb chaws Los Tsuas, txhua txhua tus thawj coj, txhua txhua lub kheem paub hais tias lub tsam thawj no yog ib lub tsam thawj uas nej hloov, nej txawm hloov tsis tau 100 percent los nej hloov kom tau li 50 percent na. Nej hloov tau li 50 percent ces zoo lawm. Tuag ib tug laus twg nej pam li peb hnub li ntawd xwb los txaus lawm. Es nej txhob tua nyuj tua twm ntau ntau, nej tsuas tua ib tug xwb txaus lawm na. Txiv tuag ces hu muam phauj, muam tuag ces hu dab laug. Zaj foom kom ntawd ces muam phauj tuaj ces muam phauj hais tau li cas los yuav li ntawd. Yog tias tus nuv tuag, ho yog tias tus muam tuag ces tus nuv mus ces tus nuv coj ib tug mus foom kom es tau li cas yuav li ntawd lawm xwb na. Es nej thiaj li tsis poob nyiaj. Yog nej tsis ua thaj no es nej tseem ua thaj qub, ces nej cov neeg pluag yog cov coob, cov muaj yog cov tsawg, ces tom ntej no mus ces cov pluag yuav poob tsis tau cov coob, cov pluag yuav poob tsis tau cov muaj. Zoo li no na, niam txiv kwv tij neej tsa peb tsoom Hmoob nyob Los Tsuas teb,